Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas wari Minggu tanggal 14 Maret 2021 enda, i bas Efesus 2 ayat si pemena seh ayat si pe-10-ken. Bagenda me nina Kata Dibata man banta kerina. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai iikutkenndu kebiasan doni si jahat. Iikutkenndu pemimpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban, patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng atena man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjangna. Si enda ibahan Dibata, gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai kal lang-lang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Kristus Jesus. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita genduari ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Amin. Terjeng jenda si jadi bahan renungenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit pemahaman doni enda ngatakenca maka guna banci bengket ku bas Kinirajan Surga, maka arus melala silakoken hal-hal si mehuli. Arus maka kita mpepulung melala upah i bas perbahanen si mehuli si enggo ibahan kita ndai, seh maka adi malekat pagi i pintu Kinirajan Surga muat sada keputusen, atan kita bengket ku bas Kinirajan Surga e, erkiteken beraten upah kiniulin asangken dosa si ibahan kita. Selaku manusia si erdosa, asa kai nge kira-kira buena upah kiniulin e terpepulung kita, maka kita banci nebusi dosa-dosanta? Perpulungen si kelengi Tuhan, ngasa ndigan pe labo kita ngasup, uga pe buena perbahanen si mehuli si ibahan kita, labo kita ngasup nebusi dosa-dosanta, adi sisada kin kita ersura-sura nelamatken dirinta, ngasa ndigan pe labo kita banci selamat. Lit sada kisah, lit sada ilustrasi kerna sada kera si luar biasa terampil i bas ia lompat i bas sada batang kayu ku batang kayu si deban. Adi bas pertandingen, rusur nge ia menang adi ibandingken kera-kera si deban. Tapi bas sada paksa, lit kepeken ranting batang kayu ndai lanai megegeh, seh maka patah dingen ia pe ndabuh ku bas sada rawa-rawa si cukup mbages. Kera-kera si deban erpala-pala nampati ia, tapi labo ia ngasup guna nampati kera si ndabuh ndai. Janah kera si enggo ndabuh ndai tetap berusaha guna ngangkat bana i bas lau e. Tapi reh gegehna ia berusaha, reh mbagesna ia gedap bas rawa-rawa ndai. E maka iupayakenna asa gegehna ngerintak bana ku datas, tapi tetap ia reh gedapna. E maka adi siidah perpulungen si kelengi Tuhan, i bas ilustrasi enda ngajarken man banta pe kerna si ikataken kami ndai. Maka kinata kegeluhenta, kodratta selaku manusia si terbatas, labo kita ngasup nelamatken banta. Labo lit gegehta guna ngelawan gegeh dosa. Erbage-bage upaya keagamaan, ritual, perbahanen si mehuli labo banci nampati manusia guna ndarat i bas kuasa dosa e nari si enggo kin engkuasai manusia. Perpulungen si kelengi Tuhan, dosa mekatep igambarken bagi anak panah si lanai tepat ku sasaren si arusna kin ituju. Sebab manusia itepa Dibata guna nehken sura-sura Dibata. Tapi manusia nilah dingen la ia nggit nehken kai si nisuraken Dibata. Sebab kai si nisuraken Dibata e situhuna seh kal nge ulina. E menjadiken manusia sentudu ras tempasna si banci nggambarken kehadiren Dibata dingen pehuliken i tengah-tengah doni enda. Itepa Dibata manusia e sentudu ras tempas Dibata, gelah tersehi tujun Dibata man manusia, e me manusia isuruh guna engkelengi dingen mpermuliaken Dibata i bas kegeluhenna. Uga dage, gelah banci kita pulah i bas ukumen dosa nari. Bahan renungenta i bas minggu enda nuriken kerna si e. Maka kegeluhen manusia e lit erkiteken perkuah ate Dibata, erkiteken lias ate Dibata. Janah Paulus nuriken bas bahan renungenta enda, e me kerna proses perdalinen manusia, tangtangna nari kin erkiteken perkuah ate Tuhan. Janah proses enda ituriken alu tahap-tahap perdalanen kegeluhen, seh maka kita banci ngidah tuhu-tuhu kegeluhenta e pelin-pelin erkiteken perkuah ate Tuhan, erkiteken lias ate Tuhan. Surat Paulus enda itulisken man perpulungen i Efesus. Efesus e me kap sada kota penting ras kota si mbelin i bas paksa pelayanan Yesus. Seh maka, adi lit catatan ahli arkeologi ngataken maka Efesus enda me kota si peempatken i Kerajaan Roma. Dingen Efesus enda itandai selaku kota perdagangan si mbelin. Seh maka luar biasa semangat materialisme i bas ingan e. La ngenca si e, Efesus pe itandai selaku pusat penyembahan Dewi Artemis ras Dewi Diana. Perbahanen erlua-lua i Efesus e ianggap perbahanen si biasa, janah esah. Erkiteken perbahanen erlua-lua ianggap selaku penembahen man dewi-dewi. Si e erbahanca bas paksa si e, melala ceda sistem perjabun, bage pe turah erbage-bage kejahaten i tengah-tengah perpulungen Efesus. E maka, kai si ituriken Paulus man perpulungen i Efesus? Si pemena ituriken Paulus kerna kinata kegeluhen perpulungen si nai ope denga ngaloken keselamaten. Perpulungen Efesus mayoritas asalna kin i bas kalak non-Jahudi nari, si enggo ngaloken Kristus jadi Juruselamatna. Janah realitas kegeluhen si ituriken Paulus e me kerna kematen si bakal reh man manusia selaku ukumen dosa, erkiteken manusia enggo ngelanggar perentah Dibata. Manusia enggo sirang ras Dibata, e maka labo kai pe banci pengadi manusia ngelakoken dosa. Kematen la ngenca soal lanai erkesah bas bahan renungenta enda, tapi kematen erkiteken kesirangen ras Dibata, janah kematen si imaksudken e me kematen i bas aspek spiritualitas, aspek pertendin. Bagi Adam ras Hawa, kenca ia man buah si ilarang Dibata, tetap ia nggeluh, aminna pe enggo mate erkiteken enggo sirang ras Dibata, sebab iikutkenna dalan doni enda dingen nggit ia ikuasai Iblis. Tapi terbagesen ikataken Paulus maka labo ngenca kalak Kristen non-Jahudi saja si ikuasai dosa, tapi kalak Kristen Jahudi pe. Janah i bas ayat si peteluken ikatakenna, "Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta, sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban, patut ka nge ngenanami pernembeh ate Dibata." Perpulungen si kelengi Tuhan, arah penuriken Paulus si pemena enda ngataken maka dosa enda enggo engkenai kerina jelma. Subuk i bas kai pe latar belakangna, ise pe kita, subuk tubuh i bas jabu kalak Kristen ntah lang, anak pandita, pertua, diaken, pengurus ntah lang, adi nggeluh kita bali ras doni enda, maka kita me kalak si ikuasai dosa. Tapi Paulus nuriken suratna alu ngataken maka erkiteken perkuah ate Dibata iberekenNa man banta keselamaten. Inisiatif Dibata, Dibata nge si ersura-sura manusia la mate i bas dosa. IselamatkenNa manusia i bas kematen e nari, seh maka berita enda ituriken Paulus man perpulungen i Efesus, bage pe man banta kerina. Perkuah ate Dibata si la ersibar, janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Si e ngatakenca maka erkiteken perkuah ate dingen keleng ate Dibata, si arusna kita iukum erkiteken dosa, tapi iubahken Dibata jadi kalak si enggo ngaloken keselamaten. Subuk Jahudi ras si la Jahudi, kerina enggo ialemi Dibata kesalahenna, adi ia enggo mate i bas pertendin erkiteken dosana, ipegeluh Dibata mulihken. Si la mungkin situhuna kita selamat, tapi erkiteken perkuah ate dingen keleng ate Dibata, kita enggo ngaloken keselamaten e. Janah Yesus nge si enggo nggantiken kita guna ngalaken kematen e, seh maka manusia banci nggeluh i bas keselamaten janah lanai ikuasai dosa. Kita enggo itebus alu dareh Kristus. Kita enggo ibenarken. Keselamaten la ngenca ngalemi dosa-dosanta, tapi kita pe terbebas i bas kuasa dosa, terbebas i bas kuasa Iblis, terbebas i bas kuasa pengajuk doni enda nari. E maka, labo nari situhuna perlu sibelasken. Wajar kita ndabuh ku bas dosa, kita me nggeluh bas doni denga, wajar kita lit denga biak-biak doni i bas kita. Uga ban adi kita nggeluh denga bas doni. Tapi kalak Kristen e lanai ikuasai dosa, lanai ikuasai doni, lanai ikuasai Iblis. E maka, adi enggo ngaloken keselamaten kita, la lit dalan si deban kita banci ngaloken keselamaten e, seakatan erkiniteken man Yesus selaku Juru Selamatta. Si e tangkas ikataken Paulus, maka keselamaten e labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. E maka keselamaten e tuhu-tuhu meherga, janah itekanken Paulus pe maka keselamaten labo man banta saja, dingen labo jadi sada tujun kegeluhen manusia, jadi sada tujun kegeluhen kalak si erkiniteken. Tapi keselamaten e ibereken man banta selaku pemere, gelah kita banci ngelakoken rancangan Dibata, si kin ndube ope denga manusia ndabuh ku bas dosa, enggo isura-suraken Dibata. Adi siidah, Dibata nepa manusia sentudu ras tempasna alu tuju-tujun si mehuli. Artina maka Dibata erban sada pemulihen, pemulihen rupa Dibata, pemulihen tugas manusia, janah pemulihen hubungan antara Dibata ras manusia. Jadi keselamaten si enggo ialoken kita e guna jadi spirit si mbaru, semangat si mbaru, panggilan yang baru, guna erbahan si mehuli, guna mpesikap doni enda, guna ngkuasai dingen ngusahai, seh ngayak sura-sura Dibata e tersehi nandangi kita kerina bage pe isi doni enda. E maka, kai arus silakoken kita? Erbahan si mehuli, erlajar tetap ngikutken sura-sura Tuhan segedang-gedang geluhta, seh ngayak batas geluh si enggo itetapken Dibata. Minggu enda igelari Minggu Pasion pelimaken, ntah pe Minggu Letare. Teridahlah. Icidahken Dibata lias ateNa man banta. Icidahken Dibata keleng ateNa man kita manusia. Arah Yesus si enggo mereken diriNa guna banci jadi gancih kita ngenanami kiniseran, mate i bas kayu persilang guna nebusi kerina dosa-dosanta. Teridah keleng ate Dibata e, teridah lias ate Dibata, teridah perkuah ate Dibata man banta kerina manusia. Erkiteken si e perpulungen si kelengi Tuhan, kita pe perlu ncidahken lias ateNa si mbelin e, si enggo sialoken e alu perbahanen, alu perukuren, dingen alu pengerananta. Sebab enggo iangkatken Dibata mulihi kita jadi meherga i adap-adapenNa, seh maka arus pe kita makeken dirinta si meherga e guna jadi erguna man kalak si deban, seh maka kalak si deban pe nggejapken kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Dibata si masu-masu kataNa, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.